Абон нӕ равдысты афӕлгӕсдзыстӕм куыд хабӕрттыл, афтӕ дзурдзыстӕм, цы сӕйраг темӕ снысан кодтам, ууыл – хъӕууон хӕдзарад. Дызӕрдыггаг нӕу, Цӕгат Ирыстон кӕм ис, уым хъӕууон хӕдзарад дӕр. Нӕ республикӕ ацы къабазы нымад у Уӕрӕсейы раззагдӕр регионтӕй иуыл. Зӕххы куыст, хоры, халсартӕ ӕмӕ дыргъты алырдӕм дӕр гӕппыввонгӕй лӕууӕм. Ӕмӕ уый хорз у. Агропромышленнон комплексы сӕйраг нысан ныртӕккӕ у хикондад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын, бынӕттон продукцийы рӕзтыл бӕстонӕй бакусын. Уый тыххӕй ис сӕрмагонд программӕ. Къабаз рӕзы. Мӕнӕ ма ацы бӕрӕггӕнӕнтӕм бакӕсут. Хъӕууон хӕдзарады бӕрӕггӕнӕнтӕ сты ӕмткӕй уагъд продукцийы бӕрц 55 миллиард сомӕй фылдӕр. Куыстады индекс 115%-ӕй фӕфылдӕр ис, йӕ инвестицитӕ та сты иу миллиардӕй фылдӕр. Афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарады программӕмӕ гӕсгӕ уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы лыстӕгвос куысты кӕнынмӕ. Йӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй пайда кӕнынц Алагиры, Горӕтгӕрон ӕмӕ Ӕрӕфы районты зӕххытӕй. Хизӕнуӕтты иумӕйаг фӕзуат хъуамӕ схӕццӕ кӕной 7000 гектармӕ. Уымӕй уӕлдай, пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ адих кӕной зӕххыты 8000 гектары хосгӕрдӕнтӕн. Дарддӕр ма бакӕсӕм къабазы цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ис, уымӕ. Афтӕмӕй, ацы азмӕ стурвос фӕфылдӕр ис 90 000 онг, лыстӕгвос та 30 000 онг фӕфылдӕр ис. Йе хоры тыллӕг та у 763 000 ӕмӕ 800 тоннӕй, ахӕм нырма нын никуы уыди. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад равзӕрста, программӕйы чи архайдзӕн, уыцы фермерты. Программӕйы бюджет фондз азмӕ у 38 милуан сомы. Уыдон сты федералон ӕмӕ республикон ӕхца, стӕй ма фосдарджытӕн сӕхи фӕрӕзтӕ. Ацы аз пъланмӕ гӕсгӕ уыцы ӕхцатӕй хардзгонд ӕрцӕудзӕн 61 милуан сомы. Куыстытӕ райдайдзысты сентябры. Уӕлдай ахсджиаг у чысыл фермертӕн баххуыс кӕнын. Хи хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдоны рӕзтӕн ацы аз грантты хуысӕй радих кӕндзысты 130 милуан сомы. Уый 70 милуанӕй фылдӕр фарон азимӕ баргӕ. Ацы аз ма ноджы фӕфылдӕр уыдзысты паддзахадон программӕйы ӕмӕ инвестициты руаджы йӕм бафтаудзысты 480 милуан сомы. Ер цӕмӕй грант райсай, уый тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд конкурсы рамбулын. Бирӕтӕн бар ис кредит льготӕтӕм гӕсгӕ райсын дӕр. Уый тыххӕй та фыццаджыдӕр хъӕуы иннӕтӕй хуыздӕр уӕвын, стӕй хӕдзарад хи пайда цы хӕссы, уый равдисын. Хуыздӕрты сбӕрӕг кӕныны нысанимӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег зилы районтыл ӕмӕ кӕсы хӕдзарадты куыстмӕ. Фылдӕр ӕргом здахынц фермерты куыст кӕнын нырма ныр чи райдыдта, уыдонмӕ. Ӕппынкъаддӕр ӕртӕ хатты уыцы хъуыддагӕн фылдӕр 3,25 хатты фылдӕр цӕудзӕни лӕвӕрд ӕхца. Ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ ацы аз у нӕ республикӕйӕн бӕлвырд аз. Алы сӕрӕн дӕр мах дӕтдзыстӕм ӕхца, нӕ алыфарс иунӕг республикӕйы дӕр уыйбӕрц ӕхца сын, уыйбӕрц ӕххуысдзинад сын нӕ кӕны. Мӕ хъуыддагыл дӕр тынг бакусдзыстӕм.